La roi mé an seo bhí conas as ólas ó bhéal a thuairt ar document Google ag bant úsáid as browserlaí Chrome. Feici tú an seo go bhfuilm im storage gréis an Chrome agus is féidir le Talk agus Connect agus Chrome extension a Googleáil go héasca. Tuairfar an sin thu chuig de storage gréis an Chrome agus tuairtha sé thu chuig an reisiú áirithe seo Talk and Connect. Corann tú leis an lista de bhreis an Chrome atá agat hena féin. Agus é sin déanta agat sí sé thuas an sin le an reis an eile atá agat. Anis roci mé go Google Classroom agus feici mé ar físa aibre tá corthasteach ag dalta. Sa chás seo is aiste faoi bhálcan atá an, tá chun brathnú ar an task. Is sé corthasteach ag dalta a bháin agus tá chun brathnú ar an obair. Tá aiste corthasteach ag an dalta seo. Anis, mar aim an físa as ólas seo níla mag díriú ar rubric, tá sé sin clúda in áte an eile. Thomála sin níla mag díriú ar as ólas scrífa, bei sé sin clúda a bhí sin eile thomá, bei meg díriú ar as ólas ó bhéal amháin. Is selb an aiste mar sin ar héhann bhún seóra. Má tá mag géirí as ólas a chóirt ar an géir d'Albert an seo féidir, is féidir leat céird atá déanta ag an reisiú Chrome Talk and Connect a ecoil. Chorú ícon de microfón bheag ar héhann lámha deise. Anis má thligálam ar ícon an microfón spreagtar mé láithre chun as ólas ó bhéal a haftada. Tám conéis sin dhéanamh anis. An féidir leat, chuir síos ar rud ag an tharla nuair a bhfuil an libh-láite leis an abhainn féidir. Thligáil mé ar an gnapa tafada mar sin. Nuair a bhí mé sásta thligáil mé ar mo hic glas an sin. Chroigh sé sin nasc voice note atá imethe isteach mo gar haisce. An sin brúam OK. Anis, má thligálam ar comment rud a dhéanam deaganá is féidir lom an nasc URL seo a ghraimniú isteach. Tám chun deis thligáil ar ghraimniú, Alt Control agus scuil séir agus tá an ráite san. Is féidir lom níos mó aseolalas a thuairt ag an am seo ar nóí má hastaí an bhaim ach ar son aime an níos seo an seo, tám chun an taisc a chur arás ag an dalta agus jóí an dalta an taiseolalas sin bhaim. Feici tú an seo go bhfuil sé fós I bhar nasc. Búmpóí sé sin go ícon beag sein, ónas go féidir le dalta reachtain na áil ar an aseolalas sin. Má héim sin chuige seo ar hebh an dalta, feici mé an taisc a chur an múnta arás ag an dalta. Brathnóí mé an seo agus tásúla gom go dtiocfaí maisiolalas sin níos agus tháinig sé. Feici tú freisin gur tháinig an voice notes a níos mar ícon beag sein, is féidir éisteach leis an aseolalas an seo más má leat. Is féidir leis an dalta na hathratha dhéanamh anis agus é a chur arás ag an múnteoir agus ar nóí bei tafid ar an méid sin ar fad nuair atá sé déanta. Má héim go resolve híos an seo bei lista omláin agus chuir síos ar an aseolalas múnlathe a tharla ón múnteoir go dtí an dalta thuas is starnaráitis. Is fiúilú a freisin nach gá go bhfuil an breisiú suíteáilte ag an dalta chun an aseolalas ó bhéal ón múnteoir a chur siúil. Má tá an dalta ag géirí aseolalas ó bhéal a thuairt ar aseafach is scádóibh an breisiú Chrome Talk and Comment a chuiteáil ar athaobh. Agus sin chuir síos beag ar Talk and Comment, gur amagaí a sucht éisteacht lom.